السلام عليكم. إذا نبداو درس جديد في l'électricité، c'est le comportement global d'un circuit électrique. Alors بالنسبة لهذا الدرس راه طويل شويه، داكشي علاش غادي نقسموه ل deux parties. La partie الاولى غادي نشوفو فيها كيفاش كتوزع هاد l'énergie au niveau d'un récepteur et au niveau d'un générateur. وفي la partie الثانية غادي نتعرفوا كيفاش نحسبوا le rendement global d'un circuit simple، بعد ما نكونوا ذكرنا ب la loi de Pouillet. تعرفوا على les facteurs influençant sur l'énergie fournie par un générateur، يعني l'énergie اللي كيعطيها لنا le générateur، شكون هما العوامل اللي كيأثروا عليها. واخر حاجة غادي نشوفوا les limites de fonctionnement d'un conducteur ohmique. نبداو باول حاجه، c'est la distribution de l'énergie au niveau d'un récepteur. Alors فاش كنهضروا على un récepteur، قلنا c'est un dipôle qui reçoit l'énergie électrique، هو كيستقبل l'énergie électrique وكيحولها لنوع اخر ديال l'énergie. Alors دابا الا بغينا نحسبوا la tension entre les bornes d'un récepteur اللي دايز فيه واحد le courant électrique d'intensité I، alors شنو كنكتبوا؟ UAB est égal E prime plus R prime fois I. Alors عرفنا I هي l'intensité de courant اللي دايزه في هاد le récepteur. Alors شنو كنقصدو بهاد E prime و R prime؟ Alors E prime كنسميوها la force contre-électromotrice du récepteur، و l'unité ديالها هي الفولت، يعني c'est une tension، يعني l'unité ديالها هي الفولت. بالنسبة ل R prime، c'est la résistance interne du récepteur. Alors بالنسبة لهاد la loi d'Ohm pour un récepteur، يعني هاد العلاقة اللي كتجمعنا ما بين U و I، راه في tronc commun بينا منين كنجيبوها، يعني فاش كنرسمو la caractéristique ديال هاد le récepteur كنلقاو العلاقة اللي كتجمع ما بين la tension entre les bornes d'un récepteur و l'intensité de courant qui circule dans le récepteur. Alors دابا ندوزو le bilan énergétique d'un récepteur. Alors تعرفنا في الدرس اللي فات كيفاش نحسبوا l'énergie électrique reçue par un récepteur. قلنا كنضربوا la tension entre les bornes ديال هاد le récepteur في l'intensité de courant اللي دايزه في هاد le récepteur في la durée، لان غير نذكروا énergie خصنا نذكروا la durée، يعني fois delta t. Alors هاد l'énergie reçue par le récepteur كنرمز ليها ب WR، R يعني reçue par le récepteur. Alors دابا هاد UAB حنا عرفنا دابا l'expression ديالها هي E prime plus R prime fois I. Alors غادي نعوضوها في هاد l'énergie، شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا هي E prime fois I fois delta t plus R prime fois I fois I fois delta t، اللي هي R prime fois I au carré fois delta t. يعني هاد l'énergie reçue par le récepteur كنقسموها ل deux énergies، واحد l'énergie اللي كنسميها l'énergie utile و l'énergie thermique. Alors هاد l'énergie utile يعني الطاقة النافعه. Par exemple الا خديت موتور، حنا شنو باغيين منه؟ باغيين منه الحركة ديالو، يعني l'énergie mécanique. Alors هاد الطاقة اللي كيستقبلها هاد le moteur راه كيحول واحد الجزء منها لهاد l'énergie mécanique، هي اللي كنسميها l'énergie utile، يعني اللي غادي تنفعنا علاش حنا خدمناه. واحد la partie كتضيع sous forme d'énergie thermique، كنسميوها l'énergie thermique dissipée par effet Joule، يعني كتضيع على شكل حراره، لان حنا ما باغيينش هاد الحراره، ها هي l'énergie اللي باغيين، داكشي علاش كنسميوها l'énergie utile. وبالتالي شنو كنكتبوا؟ L'énergie reçue par un récepteur est égale l'énergie utile plus l'énergie thermique. Alors اما كنرمزوا ليها ب WTH، يعني l'énergie thermique، ولا كنرمزوا ليها ب WJ، يعني par effet Joule. Alors الا بغينا دابا نحسبوا l'énergie reçue، الا طلبوا منا في التمرين نحسبوا l'énergie reçue par un récepteur، راه كنستعملوا UAB، يعني la tension entre les bornes ديال هاد le récepteur كنضربوها في I في delta t. ولا بغينا نحسبوا l'énergie utile، alors هنا كنخدموا هاد la force électromotrice ديال هاد le récepteur، كنضربوها في I في delta t. اما بالنسبة l'énergie thermique dissipée par effet Joule dans le récepteur هي R prime. دائما غير تسمعوا par effet Joule راه كتكون عندي هنايا la résistance، alors هي R prime fois I au carré fois delta t. Alors الا خفتو ما تعقلوش على هاد les termes كاملين وكيفاش تحسبوهم، نتوما شنو اللي غادي تعقلوا عليه؟ دائما غتعقلوا على l'énergie reçue d'un récepteur، هي هادي راكم فايت لكم درتوها في الدرس اللي فات، وتعقل على UAB شنو كتساوي، يعني la loi d'Ohm pour un récepteur. صافي، وكتجي تعوض هنا وكتلقى واحد le terme اللي ما فيهش R prime، هذا هو l'énergie utile، هذا اللي فيه la résistance هو l'énergie dissipée par effet Joule. Alors بالنسبة لل récepteur en général كيستقبل واحد l'énergie électrique، واحد الجزء منها كيحولها l'énergie utile نافعه، واحد الجزء كيحولها يعني كتضيع par effet Joule. Alors دابا تعرفنا على les énergies. الا بغينا نلقاو les puissances يكفي اننا نقسمو على delta t، على la durée. Par exemple الا بغينا la puissance reçue par un récepteur غنقسمو هادي على delta t، غادي تبقى لنا هي UAB fois I. بغينا la puissance utile راه غادي نقسمو على delta t، غادي تبقى لنا هي U prime fois I. بغينا هاد la puissance dissipée par effet Joule غادي نقسموها على delta t، غادي تبقى لنا la puissance هي R prime fois I au carré. يعني ما كتبت لكمش ب les puissances، يعني يكفي انكم تقسموا على delta t. ندوزو دابا le rendement d'un récepteur. Alors فاش كنهضروا على le rendement en général راه هو المردود، يعني هاد le récepteur كيستقبل واحد l'énergie électrique، هاد l'énergie électrique ماشي كاملة كيحولها l'énergie utile اللي نافعنا حنايا، لا، واحد الجزء منها كتضيع par effet Joule. Alors الا بغينا نعرفوا هاد le rendement ديالو غادي نقسموا l'énergie utile على l'énergie reçue par le récepteur. الا بغينا نخدموا les puissances غادي نقسموا la puissance utile على la puissance reçue par le récepteur. بحال خدمنا ب les énergies بحال خدمنا ب les puissances. Alors بالنسبة لهاد l'énergie utile هي U prime fois I fois delta t، كنعوضوها ب l'expression ديالها. بالنسبة l'énergie reçue par le récepteur هي UAB fois I fois delta t. Alors كنختزلو ب I fois delta t، شنو كتبقى لنا؟ هي U prime divisé par UAB. نقدو نزيدو هاد UAB شنو كتساوي؟ هي U prime plus R prime fois I. Alors كنعوضو كيولي هاد le rendement هو U prime divisé par U prime plus R prime fois I. Alors ها هما عندي هاد les deux relations. Alors نخدمو اللي بغينا ولا على حسب التمرين. يعني الا كنت déjà حسبت les énergies غادي نقسم l'énergie utile على l'énergie reçue par le récepteur. كنت مازال ما حسبت هاد les énergies وعندي U prime و R prime و I، alors غادي نستعمل هاد la relation هادي. Alors بالنسبة لهاد le rendement اللي كنرمزو ليه ب rho راه هو nombre sans unité، ما عندوش l'unité، وكان نعبروا عليه بال pourcentage. مثلا الا لقينا 0.05 alors كنضربوها في 100 باش تعطيني pourcentage. يعني مثلا كنقول 50% عنده واحد ال rendement de 50% ولا de 20%. Alors غادي نشوفوه في les exercices. وهاد le rendement راه دائما كيكون inférieur à 1. لاحظتوا هنايا راه عندكم U prime divisé par U prime plus، يعني دائما هادي غادي تكون كبر من هاد البسط، وبالتالي هاد le rendement دائما راه خصكم تلقاوه inférieur à 1. وهاد le rendement كل ما كان كبير كل ما كان هاد le récepteur يعني كيدير le rôle ديالو مزيان، يعني ما كيضيعش بزاف ديال هاد l'énergie اللي كيستقبلها. Alors ندوزو دابا l'exercice d'application. Un électrolyseur de force contre-électromotrice E' est égal 3 volts et de résistance interne R' est égal 8 ohms est parcouru par un courant d'intensité I est égal à 1 ampère. Alors 1, calculer la puissance reçue par l'électrolyseur. Alors إلا بغينا la puissance reçue. Alors la puissance reçue par l'électrolyseur est égale à U fois I. يعني la tension entre les bornes ديال هاد l'électrolyseur fois l'intensité de courant اللي دايزه في هاد l'électrolyseur. Mais حنايا هاد U ما عندناش، ولكن كنعرفوا بان هاد l'électrolyseur c'est un récepteur، وبالتالي U شنو كتساوي؟ هي U prime plus R prime fois I. عاد نضربو كلشي في I وكنحسبو. دابا نديرو l'application numérique. U prime هي 3، R prime هي 8، I c'est 1 fois 1 اللي غادي تعطينا 11 watts. يعني هذه هي la puissance reçue par l'électrolyseur. 2. Pendant une heure de fonctionnement de l'électrolyseur, calculer l'énergie reçue par l'électrolyseur. Alors إلا بغينا نحسبوا l'énergie reçue par l'électrolyseur هي U fois I fois delta T. Alors بلا ما نعاودو عاوتاني نحسبو شحال هي هاد U، حنا كنعرفو بان l'énergie reçue هي la puissance reçue fois delta t، وحنا déjà حسبنا la puissance reçue. Alors غير نضربو هاد la puissance في la durée. Alors la durée هي 1 heure، mais الا حسبنا la durée ب l'heure، راه هاد la puissance غادي، هاد l'énergie غادي تكون بال wattheure. Alors الا بغيناها بالجول، يعني ب l'unité في le système international، راه خصنا هاد delta t نستعملوها ب seconde، ولا هاد ال wattheure الا بغينا نحولوه للجول غادي نضربوه في 3600 وكنلقاو شحال l'énergie reçue بال joule. نقد هادي نكتبها بال kilojoule، هي 39,6 kilojoules. Alors B, l'énergie utile convertie en énergie chimique dans l'électrolyseur. Alors هنا طلبوا منا l'énergie utile، يعني اللي حولها هاد l'électrolyseur بطبيعه الحال لواحد l'énergie chimique. Alors بالنسبه l'énergie utile كنستعملوا هاد E prime، يعني la force contre-électromotrice، هي E prime fois I fois delta t. Alors بالنسبه ل E prime عندي هي 3 فولت، بالنسبه ل I هي 1، بالنسبه ل delta t هي 1 heure. Alors الا خدمتها ب l'heure راه غادي تعطيني هاد l'énergie بال wattheure، الا بغيتها بالجول غنضربها في 3600 وغادي تعطيني هاد la valeur. بغيت نكتبها بال kilojoule، راه هي يعني غادي نقسمها على 1000. C, l'énergie dissipée par effet Joule. Alors l'énergie dissipée يعني W، اما كنرمزو لها ب J ولا ب TR، يعني l'énergie thermique هي اللي كيكون فيها la résistance، يعني هي R prime fois I au carré fois delta T. Alors R prime هي 8 ohms، بالنسبة ل I هي 1، وبالنسبة ل delta T هي 1 heure. Alors هنا نيشان حولتها لل seconde باش تخرج لي هاد l'énergie بال joule. Alors c'est 3, pardon 3, calculer le rendement de l'électrolyseur. Alors قلنا بالنسبة l'électrolyseur ولا les récepteurs بصفة عامة، راه le rendement هو l'énergie utile divisé par l'énergie reçue par l'électrolyseur في هذه الحالة. Alors بالنسبة l'énergie utile، يعني هنا بلا ما نستعمل داك E prime على E prime plus R I، لأن حنا راه déjà حسبنا l'énergie utile و l'énergie reçue par هاد l'électrolyseur. Alors كنعوضو ب les valeurs، l'énergie utile هي هادي، l'énergie reçue هي هادي. راه هنا واخا نستعمل les énergies بال wattheure ماشي مشكل، غير الا استعملت هنا ال wattheure راه هادي خصها تكون بال wattheure، لان كنختزلو ب l'unité. استعملت هادي بالجول تكون هادي بالجول، يعني ماشي مشكل تكون عندي بال wattheure ونستعملها. Est égal، يعني كنلقاوها 0.27، لان غالبا ما هاد le rendement كنعبروا عليه بال pourcentage، يعني 27%. وبنفس الطريقه غادي نتعرفوا على la distribution، يعني على التوزيع ديال هاد l'énergie au niveau d'un générateur. Alors فاش كنهضروا على un générateur، هو اللي كيعطينا هاد l'énergie électrique، عكس les récepteurs اللي هما كيستقبلوا هاد l'énergie électrique. Alors الا بغينا نحسبوا la tension entre les bornes d'un générateur فاش كيعطينا واحد le courant électrique d'intensité I، alors UPN، هاد la tension entre les bornes du générateur، est égale E moins R fois I. شنو كنقصدو بهاد E؟ C'est la force électromotrice du générateur. Alors la force électromotrice ولا كنسميوها la tension à vide، يعني فاش كيكون هاد I est égal 0 راه كيكون واحد la tension entre les bornes du générateur. هاد la tension اللي كيكون فاش كتكون I est égal 0، يعني قبل ما يعطينا واحد le courant électrique، كنسميوها la force électromotrice. وبالنسبه ل R، c'est la résistance interne du générateur، يعني عنده واحد la résistance. اما ما كانش عنده هاد la résistance، يعني دائما هاد la tension اللي غادي يعطينا راه كيساوي هاد la force électromotrice ديالو. Mais لا، هو فاش كيبدا يعطينا هاد le courant électrique، يعني هاد la tension كيكون صغير على هاد la force électromotrice، لان عنده واحد المقاومه داخليه، عنده واحد la résistance interne. Alors هذا كنسميوه la loi d'Ohm pour un générateur. اذا دابا نتعرفوا على le bilan énergétique d'un générateur. Alors اما نتبع الطريقه اللي درت في le récepteur، يعني نكتب l'énergie fournie par le générateur، هاد المره ماشي reçue mais fournie par le générateur، هي U fois I fois delta t، ونعوض U بهاد l'expression ديالها، ولا ندير هاد الطريقه هادي ان نكتب UPN هي E moins R fois I ونضرب كلشي. في I fois delta t. يعني هنايا غادي نضربو I fois delta t. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا هي UPN fois I fois delta t est égal U fois I fois delta t moins R fois I au carré fois delta t. Donc كنردو هاد le terme بال moins لهاد le côté، كنلقاو بان U fois I fois delta t est égal UPN fois I fois delta t plus R fois I au carré fois delta t. Alors بالنسبه لهاد U fois I fois delta t كنسميوها l'énergie totale ديال هاد le générateur، لان le générateur راه déjà كيحول واحد la forme d'énergie l'énergie électrique. Par exemple بالنسبه les piles راه كيحولوا واحد l'énergie chimique l'énergie électrique. Alors هاد l'énergie اللي كيتوفر عليها دابا le générateur، واش كامله كتستافد منها le circuit؟ لا، واحد la partie هي اللي كتستافد منها le circuit، كنسميها l'énergie utile. واحد la partie كتضيع، يعني sous forme d'énergie thermique dissipée par effet Joule، لان هاد le générateur عنده واحد la résistance interne. غير تسمعوا résistance يعني راه غادي تكون l'énergie dissipée par effet Joule. Alors شنو كتكتبوا؟ هاد l'énergie électrique totale du générateur، alors الا بغينا نحسبوها هي U fois I fois delta t. شنو كتساوي؟ كتساوي l'énergie utile، يعني اللي كيعطيها هاد le générateur le reste du circuit. Alors هي UPN fois I fois delta t plus l'énergie thermique dissipée par effet Joule dans un générateur اللي هي R، يعني la résistance interne ديال le générateur، fois I au carré fois delta t. Alors كنرسمو هنايا يعني باش نبينو هاد les énergies كيفاش كيتوزعوا. يعني هاد le générateur راه عنده واحد l'énergie totale، جزء منها هي اللي كيستافد منها le circuit، c'est l'énergie fournie par le générateur، وبطبيعه الحال هي l'énergie reçue par les récepteurs اللي كاينين في هاد le circuit، plus واحد l'énergie اللي كتضيع لنا، c'est l'énergie dissipée، يعني مبدده ضايعه par effet Joule، يعني اللي كتحولنا l'énergie thermique. اذا نردو البال هنا بالنسبه l'énergie utile، في الحاله ديال le générateur راه كنخدمو ب UPN، في الحاله ديال le récepteur راه كنخدمو هنايا ب U prime. يعني ردوا البال لهاد العلاقات باش ما تلفوش بيناتهم، لان كاينين بزاف ديال العلاقات وخصكم تضبطوا كل حاجه فيهم. ندوزو دابا le rendement d'un générateur، بحال بالنسبه le récepteur. Alors le rendement هو l'énergie utile divisé par l'énergie totale ديال هاد le générateur. Alors بالنسبه l'énergie totale، l'énergie utile، لا بغينا دابا نعوضو، alors l'énergie utile هي UPN fois I fois delta t. بالنسبه l'énergie totale fournie par le générateur هي U fois I fois delta t. Alors هنا كنختزل بهاد I fois delta t، كتعطيني هي UPN divisé par U. الا بغينا نعوضو هاد UPN هي U moins R fois I divisé par U. Alors هاد U divisé par U هي 1، غتبقى لنا moins R fois I divisé par U. Alors كتعطينا هاد le rendement، اما نحسبوه ب les énergies، يعني هي l'énergie utile divisée par l'énergie totale، ولا بال puissance، يعني la puissance utile ديال le générateur divisée par la puissance totale du générateur، ولا كنخدمو هاد la relation 1 moins R fois I divisé par U، يعني كيكونوا عاطينا هاد la résistance interne du générateur وهاد la force électromotrice du générateur ونحسبوها بهاد la relation، يعني على حسب التمرين، المعطيات ديال التمرين اللي عندنا. تندوزو l'exercice d'application. Alors بالنسبه لهاد les exercices d'application اللي كنختار اللي كيكونوا في الدرس، راه des exercices اللي كيكونوا بساط وكيكون فيه واحد التطبيق مباشر les relations اللي شفنا. Alors les exercices اللي فيهم شويه د الخدمه كنخليهم حتى la série d'exercices. Alors, بالنسبة لهاد l'exercice, un générateur de force électromotrice E est égal 6 volts et de résistance interne R est égal 1,5 ohm fournit un courant d'intensité I est égal 2 ampères. Question 1. Calculer la puissance totale du générateur. Alors, بالنسبة la puissance totale هي E fois I. لأن l'énergie totale du générateur قلنا هي E fois I fois delta T. إلا بغيتو la puissance غادي تحيدو غير delta T. Alors, c'est E fois I. Alors, بالنسبة ل E c'est 6 volts. بالنسبة ل I c'est 2 ampères. Alors, غادي نلقاو c'est 12 watts. 2. Calculer la puissance dissipée par effet Joule. غير تسمعوا effet Joule تذكروا la résistance. يعني هاد le terme خص يكون فيه la résistance. Alors, c'est R. fois I au carré. ما كنديروش هنا delta t, c'est la puissance. Alors R, c'est 1,5 ohm. بالنسبة ل I, c'est 2. Alors I au carré, c'est 2 au carré. اللي غادي نلقاو c'est 6 watts. 3. Calculer la puissance utile. Alors بالنسبة la puissance utile, كنستعملو la tension entre les bornes du générateur, c'est U fois I. Alors حنا ما عندناش la tension entre les bornes du générateur, mais d'après la loi d'Ohm pour un générateur, نقدروا نحسبوها. U هي E moins RI. عاد نضربو في I. Alors دابا نعوضو. E, c'est 6, moins R, c'est 1,5, fois I, c'est 2, وكلشي نضربوه في 2. Alors غادي نلقاو c'est 6 watts. ولا ما بغيناش نستعملو هاد la relation هادي, كنعرفو حنا بان la puissance totale est égale la puissance utile plus la puissance dissipée par effet Joule. Alors الا بغينا دابا هاد la puissance utile est égale la puissance totale moins la puissance thermique ولا la puissance dissipée par effet Joule. Alors هادي راه حسبناها هي 12, هادي c'est 6, وغادي نلقاو c'est 6 watts. 4. Calculer l'énergie fournie par le générateur au circuit pendant 30 minutes de fonctionnement. يعني هادي راه l'énergie اللي كتستافد منها le circuit, يعني c'est l'énergie utile اللي هي U fois I fois delta t, ولا نقدو نكتبو هي la puissance utile fois delta t, لان هاد U في I راه هي la puissance utile. حنايا راه déjà حسبنا la puissance utile, يعني نضربها في la durée. Alors la puissance utile هي 6 watts, نضربوها في la durée هي 30 minutes. Alors هاد 30 minutes غادي نحولها ل secondes الا بغينا l'énergie بال joule. Alors غادي نضربها في 60, وبالتالي كنلقى هاد l'énergie utile, يعني l'énergie اللي كيعطيها هاد le générateur le reste du circuit. Alors 5. Calculer le rendement du générateur. Alors قلنا بالنسبه le rendement du générateur هي l'énergie utile divisée par l'énergie totale, ولا هي la puissance utile divisée par la puissance totale, puisque حنايا راه حسبنا هنايا la puissance totale du générateur, عندنا la puissance utile. Alors نخدمو دابا ب les puissances. بالنسبه la puissance utile هي 6 watts, بالنسبه la puissance totale هي 12 watts. Alors هاد le rendement, c'est 0,5 اللي هو 50%. Alors بالنسبه لهاد les relations اللي في هاد الدرس, راه ماشي ضروري تحفظوهم كيما هما. يعني مثلا بالنسبه ل un générateur, شنو اللي خاصكم تعقلوا عليه الا كنا كنخدموا ب les puissances؟ Alors la puissance fournie par le générateur راكم كتعرفوها من الدرس اللي فات. Alors la puissance fournie اللي كيعطيها le générateur le reste du circuit هي اللي كنسميوها هنايا la puissance utile. Alors هي U fois I, يعني UPN, يعني la tension entre les bornes du générateur. و d'après la loi d'Ohm, بالنسبه le générateur راه هاد U est égal E moins RI. مزيان, الا دابا عرفتو غير هادو بجوج راه غتعرفوا les termes الاخرين كاملين, les énergies الاخرين. يعني غادي تجيو تعوضوا هادي هنايا, هاد la puissance utile هي E fois I, يعني عوضتو U ب l'expression ديالها, moins R fois I au carré. Alors بالنسبه لهاد E في I هي اللي كنسميوها l'énergie totale, لان دائما هاد E راه كتكون كبيره على هاد U. Alors هاد P totale راه كتكون كبيره على هاد la puissance utile. يعني في P totale دائما كنخدمو هي E fois I. بالنسبه le terme اللي فيه R راه هو la puissance dissipée par effet Joule ولا la puissance thermique. اما بالنسبه les récepteurs, راكم كتعرفوا تحسبوا la puissance reçue par un récepteur هي la tension entre les bornes ديال هاد le récepteur fois l'intensité de courant اللي دايزه في le récepteur. وبالنسبه la loi d'Ohm, يعني بالنسبه لواحد le récepteur, U est égal E prime plus, alors هنا plus R prime fois I. Alors الا بغيتو تعرفوا les puissances دابا الاخرين, غادي تعوضوا هاد U ب l'expression ديالها, يعني la puissance reçue est égale E prime fois I plus R prime fois I au carré. هاد le terme اللي فيه la résistance راه هو la puissance dissipée par effet Joule ولا la puissance thermique. بالنسبة ل E prime fois I, هذا اللي بقى c'est la puissance utile. وبالتالي كتلقاو بان la puissance reçue est égale la puissance utile plus la puissance dissipée par effet Joule. وكتعرفوا حتى les expressions ديالو، يعني انطلاقا من غير هاد les relations بجوج. يعني نتوما عقلوا على هادو بجوج بالنسبة لل récepteur وهادو بجوج بالنسبة ل un générateur.